Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Azam Ahmad Yusuf dari SMA 18 Green Wisata. Kali ini kita akan mewawancarai salah satu alumni kita yang lumayan terkenal di sekolah ini. Alumni ini berhasil masuk ke Fakultas Kedokteran UI. Bisa tolong perkenalan dulu, Kakak? Boleh. Halo semua, perkenalkan nama saya Danis Yulian Syaligi Variano. Saya alumni SMA Islam Al-Azhar 18 Grand Wisata dan alhamdulillah sekarang saya sedang berkuliah di FKUI. Sebagai pembukaannya dulu, Kak, bisa tolong diceritain nggak sehariannya itu di UI itu ngapain aja? Kayak paginya misal ada kelas atau gimana? Bedanya tuh kalau kan di Alwis ya, Ya. kan kita biasanya masuk ke kelas jam 7 kan. Kalau kami tuh jarang banget ada kelas jam 7, setidaknya di preklinik. Kan kalau di masa studi di pendidikan dokter tuh preklinik dulu kan sebelum masuk ke kayak koas dan lain sebagainya. Nah, makanya aku kan sekarang lagi di semester 2 tingkat 1. Dan pengalaman itu dari sekarang sama semester sebelumnya, kami biasanya kebanyakan jam 8 datang, terus mungkin di mata kuliah tertentu atau mungkin di FK namanya modul ya. Itu kadang bahkan ada yang sampai jam 9, jam 10. Tapi kalau emang yang paling pagi jam 7 sih. Tapi rata-rata jam 8. Jadi mulai baru jam 8 ya? Oke. Ini pertanyaan rada sentimental nih. Jadi apa aja sih yang kakak kangenin selama waktu masih jadi murid di SMA Al-Azhar 18? Kayak yang di UI itu nggak ada tapi di sekolah kita ini ada gitu. Guru-guru tersayang gak sih? Yes. Ya, ada. Kamu juga nggak ada? Terima kasih, Kak. Oke, jadi yang dikangenin berarti guru-gurunya Ya, sama saya. Sama teman-teman, sama teman-teman juga kan kayak waktu itu ya tentu nggak dipungkiri saya nggak bakal jadi saya sekarang tanpa guru-guru, teman-teman dan kayak didikan orang tua lah. Jadi kayak pas udah mulai jalan sendiri kan kayak I feel like there's something missing. Yes, I understand, bro. Okay. So we are going to go to the next point. Waktu itu ikut SNBP? Apa masuk jalur SNBT? Sebenarnya waktu itu ini here's the fun part. Okay. Waktu itu sebenarnya kayak dari awal kelas 10 pengennya emang SNBP ya. Makanya I'm not exactly a tryhard, but like I simply just paid attention in class. Dan waktu itu alhamdulillah dapat kayak jatah buat ini kan apa? Oke. Anywho, jadi kayak waktu itu gue lo aja ya. Ya bebas. Gue waktu itu dapat ya kesempatan buat ikut SNBP dan SNBP-nya itu ikutnya ini apa? FK juga. Tapi FK UIN. UIN. Iya, UIN. Oh, jadi sebelum UI ada UIN. Apa kebalikannya? Karena waktu itu saya kayak kayak ini kan Alwis sekolah baru dan maksudnya saya mawas diri aja kompetitornya kayak gimana kan. Dan akhirnya saya taruhlah UIN karena juga kayak basically masih Islami juga kan, from what I've heard. At least. Yes, at least. Take it with a grain of salt. I'm not trying to throw shades to anything. Yes. Tapi kayak terus saya juga daftar tuh talent scouting kan, with all the processes. And then waktu itu kan lagi ujian sekolah kayaknya, itu saya lagi baring di kasur sebelum kayak les kan buat belajar. Tiba-tiba dapatlah WA, ting, selamat Anda lolos tahap 1 talent scouting. Kayak I was going crazy because I didn't thought of anything. Yeah. Terus kayak sebelum hari H pengumuman SNBP, ya maksudnya masih kayak thinking about like what I'm going to face forward. Karena kalau misal lolos SNBP, otomatis talent scouting saya nggak ambil. To which yang itu tuh tahap keduanya itu sehari setelah pengumuman SNBP. Dan kadarullahnya SNBP-nya merah. Jadi kayak might as well just like prepare myself. Nggak jadi JJ kayak gitu gak? I don't play TikTok. I'm sorry guys, like I'm a boomer, so I don't know. Am I a boomer? No, you're still young, bro. I mean, I am, but like
Yes, that kind of thing. But like, yes, mentally boomer like my friend said. Oke. Untuk talent scouting bisa lebih dijelasin nggak? What do you want to know? Kayak bedanya sama jalur lain tuh gimana, kan SNBP kan ada tesnya. SNBP dari rapot. Oh, SNBP kan dari rapot. Tahun lalu SNBT dari ini. Tahun lalu SNBP nggak ada tes, tapi kan sekarang ada TKA kan. I don't really follow that. Cuman kalau talent scouting itu kayak from what I've remembered itu kayak of course nilai rapat masuk. Terus ada berkas-berkasnya kayak motivation letter, kayak why do you want to be in let's say medicine or like any other faculty. Terus kayak berkas-berkas lainnya kayak contoh basically a statement that you didn't like falsified your score and whatever, and that you're able to like commit to it financially. Yes. And all that. Dan tapi yang di highlight di sini karena ini talent scouting, of course they're looking for your talent, right? Jadi kalau misal ada kayak prestasi, for example, waktu itu juga ditaruh juga. Oh, jadi lebih banyak naruh di berat keterimanya tuh lebih di prestasinya berarti. Not exactly, kayak I mean if you have that but your score is low, and yes. And other components are not, qualified, you get what I mean, right? So like SNBP but with plus prestasi maybe. Like that? Like with also motivation letter perhaps? Yes. Like ini termasuk salah satu jalur yang kayak bisa dibilang jalur prestasi kan, from what I remember. Dan kalau talent scouting itu kan secara umum ya. Tapi kalau terkhusus fakultas-fakultas yang kayak rumpun ilmu kesehatan, contoh FK, terus FKG, itu mereka ada tahap kedua lagi yang tadi di awal-awal gue sebut. Itu kayak makanya kan kayak tadi kan ada pengumuman itu waktu itu gue bilang. Nah itu kita harus siapin buat 2 MMPI, terus ada MMI. What is MMPI? It's basically to test whether you're sane or not. Also like you just, what is it called? Verify your score or like your prestation? Not exactly. Itu kayak waktu itu dihubungin sama pihak rumah sakit UI. Kayak disuruh ngerjain secara luring. Terus kayak ada berapa ribu atau guys? You might want to cut that. You might want to verify that. But there's basically a lot of a lot of me. Right. Can we cut? No, okay. Chill. Basically, there's a lot of questions that you gotta work on, and from what I've heard, you just like don't really think about it, and just like work on it, and you submit it, and then if you have to redo it as well, it's okay. Kayak kalau nggak salah ngerjain, if you redo it, you do it 2 times then. Just to make sure again. Nah kalau MMI, this is the highlight karena itu kurang lebih kayak apa ya, di kedokteran tuh pendidikan ada istilah OSCE. Itu kayak apa tuh? How do I explain this? Tapi gini, basically itu ada kayak pos per pos kan. Dan di tiap pos per pos itu nanti kayak bakal dites sama kayak dokter-dokter atau kayak mungkin sivitas akademika yang berbeda, I think. Jadi kayak keuntungannya itu dari MMI, from what I've remembered, kayak itu jadinya kayak more objective karena kayak banyak orang yang ngetes di per pos itu, jadinya kayak they can pick like some, let's say from some batches, kan waktu itu ikut batches, some people from that batches got picked from that, from the team they just pick some people, right? Mungkin Kloter ya. Yes. Mungkin ya. Kloter. Dan di MMI-nya itu, kalau dari pengalamanku waktu itu ada wawancara, ada waktu itu nulis esai, tapi esainya nggak banyak-banyak, berapa ratus kata doang. Terus kayak studi kasus mungkin, kayak let's say mungkin ini kamu mau kuliah, kayak ada tugas kelompok, terus kayak temen kamu terkena banjir, kamu ngapain, kayak gitu. Terus kayak ada juga nanti role play, udah gue sebut belum? Role play? Iya. Belum. Ada role play. Jadi kayak they want to see
who you are actually, kayak how you act and all. Also, they verify your akhlak, like right? Like that's why if you're That's not exactly wrong, karena Yes. kayak from what I've heard as well, kayak nanti di OSCE gitu kayak you gotta make sure like you did well as well, how you treat patients and everything. Tapi kalau konteksnya di talent scouting, from what I've experienced, itu kayak basically showing your characteristics and all. Oh yes. So going on to the next question. Ada tips gak Kak kira-kira buat ngatur waktu buat belajar ujian sekolah, terus sertifikat prestasi atau apa dan persiapan tes internasional gitu? Karena kan talent scouting butuh pakai nilai rapot plus prestasi nih. So maybe what I want to say first is to you guys actually know what you guys want. So like kalau ketika udah tahu nih kayak kamu minatnya apa, contoh kan aku minatnya di teater monolog juga kan, basically dunia-dunia kayak Perteateran teater gitu ya. terus sama kayak silat, jadi aku kuatin di situ, terus ya kalau non akademik kayak gitu kan, you basically join competitions and that's it, and basically fingers crossed, right? Oh yes, Ya. yes. Terus kalau misal akademik, sebisa mungkin kalian jangan belajar H-1. Mungkin SMA masih bisa ya. Cuman kayak me personally kalau udah kuliah kayak dengan materi sebanyak itu, dan kalau di Alus kan biasanya kayak sering kasih latihan soal kan. It's not like that in college, guys. So you might want to stop the bad habit and actually understand the material, if you know what I'm saying. Yes. Tapi gitu juga sih. Sebenarnya kalau gaya belajar kan beda-beda. So I can't really like tell you guys, oh, this is the best method and all, like what you've seen on the internet. But you just need to like find what's best for you. Kayak let's say kalau pas SMA sih aku lebih seneng kayak ngedengerin guru nerangin so that I can actually remember. Terus mungkin kayak sekarang pas kuliah aku lebih seneng kayak active recall, kayak contoh kayak ngebikin flashcard gitu. For example, that's just an example. Okay? Take it with a grain of salt. So sama ya, time management ya. Iya. Kira-kira bagusnya banyakin buat belajar ujian atau buat persiapan tes internasional gitu? Kalau mau what do you mean by that? Like when you test maybe IELTS, prepare for IELTS or prepare for maybe like SNBT. Jujur, aku nggak belajar SNBT. I'm too lazy. Tapi anywho, kayak mungkin ini kayak kita isolasi dulu ya, lingkup waktunya. Contoh lingkup waktunya itu kayak lagi kayak SMA biasa aja nih, kayak kamu belajar terus kayak ada ekstrakurikuler, OSIS contohnya. Kayak paling sekarang sih kayak kalau aku coba kayak ngelis sekarang kesibukannya ada apa aja. Contoh, terus kayak abis itu udah tahu kan. Jadi nanti you list down on like each day what do you want to do, so you don't forget. So make list basically, right? But again, people have different methods. So tapi the one that I see is quite universal. It's like to see the calendar. Jujur. Like let's say let's say Google Calendars or something like jadi kayak ngeplot tahu-tahu tanggalnya kayak gimana. So you just need to make notes out of it kayak so that you remember. Kayak if you only put it in your heads kayak nanti kayak gini nanti, and then you got overloaded with new information that you have to do, so then you forgot. So when you're trying to like, what was I about to do again? And then you try to remember hard something that is already a lost cause. You get what I So mean? like for the main mission you have to write it down, and for like additional mission like side missions you just put it in your head, maybe do it now or do it later. I think it's best if you also write it down too, so you don't forget as well. Yes, it's also good, right? Kayak, and also you also need to put in a priority scale. Oh yes, I priority understand. So I guess that's basically it. So you know what you're doing, and then you know the priority of what you're doing, and then so that with that you can also like manage your time. Dan paling kalau bisa juga siapin buffer time itu kayak apa?
lu nyediain waktu ekstra just in case kalau misalnya ada emergency or something. Tapi is my explanation clear? Yes, yes. So in summary, what do you think? In summary, like for priorities, like I agree with you with the list, and then you after the list you make a priority scale from 1 to 10. Maybe how much you have to prioritize this, but overall it's good. So going on to the next question. So ini mungkin bakal lebih ke arah kehidupan di kuliahnya ya. Okay. So what is your schedules like? How busy it is from 1 to 10 maybe for the start, and then you can explain. Kayak kalau kesibukan nggak bisa dibandingin kayak tiap orang dipukul rata hitam putih. Karena coba kalau dari kamu sendiri bayangan anak-anak FK tuh kayak gimana? Gak tidur sih. Gak tidur. Jujur aja. Soalnya mereka masih harus belajar. Misal buat ujian besok, soalnya kan mereka harus memastikan kalau ilmu yang mereka terima ini benar dan bisa divalidasi. Sebenarnya nggak salah. Cuman kalau di UI spesialnya itu di modul awal ada modul namanya ini pembelajaran dewasa. Jadi kayak basically how you adjust to college life, and there's a thing called self-regulated learning because there's no like someone that's going to teach it to you straight away, like a teacher, you know what I'm saying? They're a lecturer. So you search the information yourself, and then the lecturer, or let's say tutor, is going to like help you correct to get the actual thing that you actually need to learn, if you know what I'm saying. Dan kayak there's this concept called well-being, karena memang waktu itu ada datanya, tapi a lot of med students are prone to getting burnout. So that's why we were like getting implemented that it's important, like as a med students, you also need to maintain your well-being and your health in general, so that later on you can be like, you can serve well as a doctor, if you get what I mean. Oh, so yes, I understand. Dan kayak jadwalnya, mungkin ini karena aku masih semester 1 sama semester 2 ya. Semester 3 mungkin kayak udah mulai persiapan OSCE, I think ada kayak yang ujian gitu yang tadi aku bilang kan. Kayak praktikum. Ya, praktikumnya ada kayak ujian intake. Okay, let me verify it clearly. Kayak ujiannya udah, let's say level up gitu kan. Tapi kayak we still have time for our family, we still have time to do other stuff. Dan bahkan kayak aku sekarang juga ikut kegiatan di lingkungan kampus. Kayak contoh UKM sinematografi. Ya, ikut sinematografi sekarang. Sinematografi UI. Terakhir kita ini baru nih. Kita ke MD Production, you know that place? Yes, I know. Waktu itu belajar script writing bareng sama Kak Lele Laila, penulis KKN Indonesia Penari, Danur, a lot. Okay. Jadi kayak banyak opportunity sebenarnya, dan di kampus selain akademik, kalau akademik ya tahulah belajar FK apa sih? Iya. Kayak bidang medis lah. Tapi kayak kalau di lingkup UI sendiri ada kayak perlombaan antar fakultas lah. Contoh UI Art War, atau enggak kayak Olim UI. Kalau Olim UI kan lebih ke olahraga nih. Oh iya. Kayak nanti dari fakultas ngirim delegasi buat contoh lomba basket dan lain-lain. Kalau UI Art War, ibaratnya kalau di Al-Azhar VLK-nya. Oh iya. Kayak teater monolog ada, short film ada, dan waktu itu lombanya antar fakultas juga. Ya, antar fakultas. Waktu itu aku ikut, dan itu kan makanya balik lagi dengan time management, you can make the dream work, you know? Oh yes. Dan itu lagi di tengah. Ini mungkin aku nggak bisa ngomong banyak, tapi kayak ada ospek kan. Terus kebetulan waktu itu juga dengan segala waktu yang dipakai buat belajar, kegiatan wajib, terus persiapan buat kayak lomba monolognya juga. Itu bener-bener pas hari H lomba monolog, itu paginya aku ujian. Paginya, siang. Jadi paginya itu ada kelas online. Jadi waktu itu aku ikut sama teman-temanku ke Pusgiwa, namanya kegiatan mahasiswa, buat coba gladi resik dan lain-lain. Terus kita pulang ke ke rumpun ilmu kesehatan. Terus kita siap-siap ujian.
abis ujian kita siap-siap buat kayak ya persiapan buat lomba monolognya. Terus bener-bener pas berangkat kita kan naik bikun kan. Itu yang harusnya sebelum kita kayak udah selesai duluan, dan makanya kayak kita pas baru masuk kayak nyiapin apa-apa kayak bener-bener baru selesai masang mic, ini langsung kayak mari kita sambut dari Fakultas Kedokteran kayak itu ya udah langsung masuk karakter aja dan udah jadinya Langsung login ya. ya langsung Dari login. yang ini gimana pasang gimana, tiba langsung login lihat kamera. Bukan ngeliat kalau monolog sih nggak ngeliat. Ya, semacam Iya. itu. Iya sih. Jadi monolog itu sendiri apa? Ya kalau monolog tuh lebih sendiri. Oh, jadi timnya itu buat ngebantuin persiapan ya? Contoh kayak ada sutradara, terus ada black man kayak buat mindah-mindahin. Oh, Penata panggung, penata suara, tata rias. Ya jadi kayak gitu sih. Jadi kayak artis ya? Sebenarnya lebih ke kolaborasi ini sih. Ya, kolaborasi. Cuma ada penata riasnya gitu, wis. Keren sih, keren. Nah itu kayak apa? Without them kayak we won't be able to achieve that, you know what I'm saying? Kayak kita juga ngumpulin anak yang juga seneng nyanyi kan, dan yang kayak willing to help. Jadi kayak I'm grateful to have you guys. If you even watching this. Of course they will watch, bro. You told me that in UI they have well-beingness. Especially in FK FK, ya. yes. Ya, the one that I said. Tapi kalau fakultas lain, I'm not aware. Tapi what I can tell you, kalau di at least in FK kayak ada pembelajaran dewasa. Terus kayak nanti ada ya ada modul lah humanisme, ya HPCC, humanism. Oh my god, I forgot. So you can cut that. Anywho, basically there's like module that nurture your humanism and like cultural competence and like your well-being in general. Nah, ada juga nanti kayak kalau orang yang reguler yang pasti aku tahu tuh ada modul MPKT. MPKT itu kayak Pancasila stuff. PPKN next level. Kayak P5 gitu nggak kira-kira tapi? No, aku juga bahkan nggak tahu P5 kayak gimana. Kan aku dijajah. Belum. Masih belum ada ya? Iya, waktu itu masih belum ada Kurtilas. Oh, Kurtilas. Iya, masih Kurtilas. Tapi kayak, ya kalau aku kan masalahnya ini, bukan masalah sih. Aku kan emang kelas KKI kan, internasional. Jadi kayak they have their own specific module that they adapt from modul UI, modul RIK. RIK kan Rumah Ilmu Kesehatan yang kayak umum sama FKG dan lain-lain. Oke. Udah menjawab belum nih kira-kira? Because kayak if you want to dissect more, it might be a long talk if you get what I mean. So, yes. And we don't have much more maybe. So like this is maybe kind of out of topic, but kira-kira pernah nongkrong bareng anak-anak UI gitu nggak? Dan kira-kira mereka nongkrongnya di mana? Maaf ya, kayaknya aku bukan orangnya nongkrong. tapi biasanya pada ke Margo City. Margo City. Atau enggak paling kalau lagi seret Detos. Detos di mana itu? Depok Town Square. Oh, Depok Town Square. Atau enggak kayak kantin-kantin di UI lah, paling kayak kalau kantin Kantrik, misalnya kantin Erika, denger-denger sih mahal ya. Tapi at least it's actually healthy. Not trying to defend them. No, I mean all of them are real food as well. Kayak kantin FISIP ada. Sebenarnya ada istilah-istilahnya tahu, tapi kayak I'm not really too well updated on it. Tapi kayak dengan UKM yang aku ikutin, aku juga kayak kenal sama teman-teman di luar FK. Contoh kayak vokasi, terus ada psiko. Tapi kalau yang dari rumpun ilmu kesehatan sendiri, kita ada modul namanya kayak interprofessional healthcare collaboration. Itu kita juga bareng sama anak FKG, anak farmasi, anak ya yang lain. Iya, rame ya. Di situ temennya ada banyak nggak kira-kira? You know, you just be friends with anybody, bro. Yes, I We mean, have no enemies, bro. We are chill guys, right? So, okay, maybe that's all for today. For closing, kira-kira ada kata-kata mutiaranya nggak Kak buat anak-anak Al Azhar 18?
Kayak saran-sarannya kayak misal perbanyak sholat atau yang lainnya agar bisa keterima di PTN-PTN. Sebenarnya kayak apa ya? Mungkin kalian kalau mikirin masa depan kadang emang takut ya. Kayak is this what I actually want, or like is this like really what I'm going to take in the future for like years? Tentu nanti dari sekolah kan kayak ada guru BK buat you guys actually speak to. Dan nanti kalau misal memang kayak you guys have found like your way later on, to which you can also pray to God, tolong dijelaskan nanti arahnya mau kayak gimana dan tolong ridhoilah aku. You guys need to actually do good stuff. Kayak, you know, basically what the teacher has actually told us to. Pay attention in class, do good deeds, I mean, be respectful to them. Kayak, sometimes those little things can actually affect your learning processes. Kayak somehow, kayak ketika Gurunya udah nggak ridho, ya, nggak dapat ya, ini, nggak dapat ilmunya basically. dan kalau udah kayak ridho nanti ada aja jalannya. Dan jangan lupa minta ridho orang tua. Ya, doa juga, restu. Dan nikmatinlah nanti kayak di Al-Azhar masih bisa sholat sunnah dan kayak sholatnya tepat waktu, karena nanti kalau di kuliah you're standing on your own feet, dan ketika kamu udah punya fondasi yang kuat di Al-Azhar, nanti kedepannya insya Allah bisa jadi cendekiawan yang ikhlas berjuang membangun umat dan bangsa. Al-Azhar, oh my god bro, it struck into my heart like very very hard. Tapi kayak ya sih pada intinya kayak udah terwakili sama apa yang guru sampaikan, dan paling kayak jangan lupakan apa yang sudah diajarkan aja sih. Itu aja Kak. Oh ya, jangan lupa sama your closest friend and basically your day one lah. Basically your day one. Don't switch up on them once like you're successful. You get me? Like Yes. Okay guys, so that's all for the kata-kata mutiara from our alumni Kakak Danis. Thank you all for watching. Goodbye. oh, one more. One more. Setiap orang ada masanya, setiap masa ada orangnya. When you see like someone getting successful first, don't worry, bro. You get your moment to shine. So yeah, bye bye. Yes, bye bye. Oh my god.